Selamat pagi Bu, selamat pagi teman. Perkenalkan, nama saya Winda Mayanti Sihombing. Saya dari Prodi D3 Kebidanan kelas tingkat 1B. Di sini saya akan menjelaskan etika batuk yang baik dan benar. Di sini saya akan menjelaskan bagaimana cara melakukan etika batuk yang baik. Yang pertama, dengan menggunakan tisu. Tisu ini bertujuan supaya ketika kita batuk, kita bisa menggunakan menutup mulut dan hidung kita, supaya virus atau bakteri yang keluar dari hidung kita tidak menyebar pada orang lain. Yang kedua, kita dapat menggunakan masker. Masker ini bertujuan pada saat kita batuk atau bersin, percikan dari mulut atau hidung kita tidak mengenai orang lain. Masker dan tisu yang kita gunakan untuk batuk atau bersin ini dapat segera kita buang ke dalam tong sampah. Kemudian kita menggunakan sanitizer untuk membersihkan kedua tangan dari kuman-kuman atau bakteri yang masih menempel pada tangan, sehingga tangan higienis bebas dari kuman dan bakteri. Etika batuk selanjutnya adalah yang ketiga, menggunakan lengan baju. Hal ini bertujuan supaya bakteri atau virus tidak menyebar kepada orang lain. Demikian video praktek saya buat. Saya ucapkan terima kasih. Apabila ada kesalahan dan kata, saya minta maaf. Sekian dan terima kasih. Selamat pagi teman. Terima kasih.